Súla doch simid, tá fábhar beag agam le hírí orthu. Tá mé géirí an spric míle síntiúsóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Ní leann ach cliteáil amháin, ach tugann sé sprága ólmhór dom leanúint aráid ag déanú físeán. Go raibh míle maith agah. Neobacád áthais iad na breithine I dteachín Mheánaoiseach, lán de tas agus de bhóla. Ba nó méid uafás agus teannaisiad in dóíre, sa seomra deatathe agus plúchta, bhalím ná, máthair an té a bhí ag breith, cóirsanna, uaireanta sáú. Bhí na fíor ina seasamh lasmic, mar begnó dom ná a bhí sa bhreith agus tabú, nach raibh ceart ag fíor a háú. Tháinig an leanmh chun an domhan I dost, a bhí briste ag scréidial agus ag oirní. Agus os cionn gach ní bhí an ceist, an marfach sé, nó nach marfach. Díreach tar éis an céad líú, hit an focail is tábhachtaí sa teachín, búchail nó cálín. Bhí an freicriú har a bheith tábhachtach. Bhí mac ina idracht amach an seo. Péire lábha le hobar sa fórc, agus cosint le lín cogaí, iníon, béal breise le bathú, agus pasog amach an seo, nach raibh go minic ann as a féidir ilmthú. Dábhrí sin, bhí an áthas go minic ciún agus lán de cúlchant, agus is súla an athair in ionad bród, bhí raibh, Conas a cothú sé an teaghlach. Sulla doisiimiid, ba bhalaim I gcibhneadat sínsú a ágáil. A bhíochas le seo, ní caighfí tú mo cid fáilseachán eile. Spragam tú freisin cuairt a thabhairt mo chanéil. Bhí tú níos mó fiseán an faoin SCÉAL Deachar sa Mheánaois, agus níos faide. Bhí an leanmh filte go docht I línéadach lín agus curtha I gcliabhán a gran, cosúil le cart sean. Rinne íireacht an baiste a eagrú, a luathe is féidir, fiú an lá céine. Má bhí an leanmh lag. Bhí agla rih bhás an linmh os cionn gach teaghlach, mar bhí an básmharacht Ullmhaigh. Bhí an baiste isce, a tugad go tapa ag an sean bháthar, chun an anam a thábháil. Dá mar rud é nach bhéadach an corp maireachtála na céad ítheanta. Tar éis na breithe, bhean an bhan imbár. Bhí si ina luí sa seomra dorcha, tursach, timpalaithe ag bolla fóla, deata agus benne. Thug na cóirsanna anra, beagán arán, uaireanta libhanna chun cosint a thabhairt I gcona fiabhras. Chraid siad freisin ní sean bailí cosinte. Corda dearg an lábh, scían faoin pillow, cross an doras. Bheasc tríocht agus creidimh, mar sa domhan seo bhí ort gach dóchas a gabháil. Sacraigh cinniúnt an chalín ón géad nóméid. Seanna féin sa chliabhán, massa gurban tí agus máthair amach an seo í. Ba chóir dí dul isteach san í séag trí dhíorgas, ní trí roa. Déitoch an búchail aisling faoi talamh, faoi choga, faoi bhúlan. Ba chóir don chalín aisling faoi bhar aimsiú, a tharach díondí agus baula bíadí. Bhí an réamhas hoclú seo cinniúnt chomh nádúirta sin ná cheistí aine é. Dábhrí sin, bhí breith linmh sa bhanis ina tús chonar crua, ní scéal féirí faoi héal nua. Ón géad lé, sacraigh cé a bheith ann. Déitoch mac a bheith na chúis bróid. Iníon mar úlach, agus ag an am céine mar gíor riachtanach I máisín an SCÉAL tuata. Agus cénach cumhín leis an stair a n-ainmneacha, bhí sé seo na breitine ciún iníon a chunaí an SCÉAL léitúil, gan a beach éon phobal ann. Ní raibh éon rud le déanamh ag an uaigh sa bhanis le gan imní. Maidir le cálíní, bhí sé seo ní soléire fós, mar óna chéad bhlianta dá SCÉAL, thosaigh siad ag foghlaim na núlgas a líonfach siad me bhná fásta. Thug an gcliabhán bealach go tapa don obair.
Chomh lua agus a thosaí an lenmh ag siúl, tóg a tascanna beaga dómh. Ama da iompar, geana a chonáil, tine a bhailiú nó cabhrú leis an mhair leis na siblíní níos uaighe. Ó thuas, tóg a choilíní is scá a mhair agus a seanmhair. D'fhoghlaim siad conas tine a lasa ó cúpla spréach, conas anna a chacaráil, conas léinse lín a níos a ann mhuar. In ionad bréagán, bhí rudaí léitiúla acu. Písa amid a rinne mar bhábóg, pat a sean chun immert sa chisteann. Sa chluiche, rinne siad ról a bhí ag fannacht ló san ís dhéag. Chur colín beag go dimmen mar bhain tí, foghlaim ar an méid a cinnti martanis a tealaí sa tochcí. Cé go réith na páistí le chéile go minach, bhí an toran idir na hinsne le feiceáil go lua. Fua buachalaí uirlisí níos tapúla, ag foghlaim féirmíreachta nó ag obair san foris. Dain cálíní níos gaiire don teachan, ag snia, ag páistáil, ag foghlaim cócaireachta agus textíle. Uaireanta cairigh siad le fómar, ach ba iad na gardaí an tealaí. Cé go réit buachalaí níos mó saoirse a bheith acu, bhí cálíní níos minice fi thúil géir a mhair, chun iad a cúristeach sa saol fíor lárach. Ní cílíonn sé sin nach raibh cíbhnachán uaigh acu. Déadú cálíní gára agus immert, réithe céile ar bháthar a lába, bláhanna a bhailiú sa pharc, nó corónacha a í. Ach fiú sa cluiche, bhí difríochtaí le feiceáil. Bhí gid corónacha agus éadaí le bheith ina dríalacha fáine agus scill, tréthe riachtaнаcha sa saol fásta. Agus nuair a bhí buachalaí ag tród le batí, bhí cálíní go minic ar an taobh, ag féchant an raibh na siblíní níos uaighe éilethe ón gúram. Bhí bás leanaí cuitinte ag an am, mar jabhlar galar, acras agus timpistí, bhí ar gach máthair a bheith ag súil leis an bhéideartacht a báiste a chaile. Dá bhrí sin, connach cálíní óna blianta is luatha aithne maireacha a bhí, in óméad amháin, ag ceiliúra lámh nua, agus sa céad ceann eile, ag cíne coilseanais. Bhún sé seo measartacht agus freacracht dómh. Níor bhear an uaighe sa bhanis a bhad. Críochnaí sé nuair a bhí an cálín an bucéad isce á iompar le féin, nó snia a chonáil. Seo mar a bhí na céad bhlínta de héal na mná sa bhanis. In ionad scéalta féirí ribh an cotlata, raibh agus padracha. In ionad bréagán, obair léitúil. In ionad aislingaí, Ullmhaigh don ról, ná réit aon duine éilú uaidh. Ní raibh san uaighe ach tarsach gar don ís dhéag, agus bhí cálíní ag dul tríd níos tapúla ná buachalaí. Tháinig an ís dhéag chun cin go tobann agus gan aistrithe boga. Cálín a bhí ag rith a pharc, díreach roimhe seo, tháinig sí chun bheith ina ban go tobann. Ní trína teilú féin, ach trí bhthúnas an dúra agus ioncais thóisialta. Ba é an nóméid is tábhachtaí an tomd an héad menstruation. Chin an ó có seo a bhí lán den nára agus de host, nach raibh an cálín ina leanamh a thula ón nóméid seo ar aghaidh, ach iartóir ar bhain céile agus máthair. Breithne i menstruation mar cóirthe ó dia, ach freisin mar úlach. Breithne i corp na mná mar oinse pacha agus salachar. Dá bhrí sin, bhí an céad ullú ina cúis le agla agus ciúntacht. Gomininic, ní raibh isig na cálíní cat a bhí le súl. Níor bhíní aine dó bhéh. Níor thug maithreacha agus mná níos sinne, ach leideanna gonta, conas na rianta a ceilt agus conas déileáil I tost. Ní raibh aon áisina sláán tíochta compórdacha an. Binit úsáid as éadí sean, tú nó cínoch. Deathar é deacha an daoine mórtimpeall freisin. Thosaí fíor ag féchant ar an cálín I bhealach difriúil, agus rinne an seanúr sráidmhile a tócaí a bheas.
ó nóméid seo ráid, déitoch sí a bheith ina hábhar córáte faoi fósa, a pósa I dteach duine eile. I glár áiteanna san Eorp, bhí cailíní 3 bliana déag nó 4 bliana déag díos galta ceana féin. Bhí an ís géag ina deire leis an uaigh. Ní raibh aon espa pisóg ann feisin. Creide go bhféadfadh ban le lean menstruation an tá de thabhairt, gan déanamh a teagmháil banne a bhile, agus gan déanamh ar arc dochar don na gráne. Dá bhrí sin, bhí ina cailíní a corp a ceilt agus clí níos mó leis na rialacha a chur an pobal orthú. Múntear measartocht, géile agus tost dómh, má déadfaí gach gníomh a léamh mar cóirthe ar bhród nó ar fecha. Dá bhrí sin, bhí an ís géag de chalín ina Ullmhaigh. Ní raibh aon áit ann de lúcháir ar céim nua den SCÉAL. Bhí ar a bhallairt tuiscint go raibh na hiarrtaí beaga saoirse ag ládú le gach athrú ar an corp. Ó nóméid seo ráid, breithne orthaí ní mar leanamh, ach mar bhathair amach an seo. Agus chiallaigh sé sin go raibh a SCÉAL ar fad le bheith faoi réir inchas daoine eile, an tathair, an fearcéile, an pobal agus an aglas. Go hanamh a bhí ró ag an galín muide lena cinint, sacraí a tóthaí ag an bord I gcóráte daoine fásta, áit nach raibh mothúcháin a chríomh buntáistí agus míomhbuntáistí a cinntí. Bhí póise ina chonú, bailach chun nes gidir tealaí a chonáil, chun páirc, pasog, uaireanta píse cosanta a cintiú in ámanna deacra. Ba é an tathair a cinntí. Ba é a hocrií cé acu a thara sé a inín, ag fécint stád acnamíoch ar túram faoin bhá céile amach an seo, agus ar an méid a déitoch an tealach a fháil ar ais. Déitoch an cailín a bheith 3 bliana déag, 4 bliana déag díos. Ís a bheasan muidinis mar lem ag an am sin chiallaigh sé ilmeacht le póise. Ní raibh aon bhrí le gcónam ná óga féin. Uaireanta, níor chualaisí an céad ocail faoin bhá céile amach an seo, ach nuair a bhí na socrata críochnathe ceana féin. Bhí an pasag rí hábhachtach. Ciste le roinnt léinte lín, dánán talún, bó nó círe. Sin an méid a déitoch inín tua a thabhairt. Do thaillí níos saibhre bhí an pasag ina Ullmhaigh. Mar gan é, ní raibh aon seans ag an galín póise má. Bhí go leor tealach ag sábháil grán, sná nó airgid ar fad na mblianta, chun tóthaí a cintiú dá inín, a bhí lán de éigeanseacht ar aon nós. Ní raibh an póise chomh mór le tús cosán chomhfáteach, ach deire na hóga. Dag an cailín teach go minic le deora ina súla, agus bhog sí go tí ferm achtanach. An sin bhí dulgas nua, daoine nua, agus an gá le teacht ar ais in nón ina rabhsí, ach ban céile, mín an féar a céile, faoi réir a haghaidh. Uaireanta tháinig sí go tí áit ina rabhsí córáilte go má, ach chomh minic céine fuair sí fuair, neamhthúm nó foréigean. Bheanaí an aglas na benisna seo, ach don cailín a bhí ina lem díreach rime seo. Bhí an póiseach níos mó cosú le dul isteach san ís dhéag, lán dagla ná cús áthais. Déadach an cóiseo benise a bheith ard agus lúchórach, ach dí, bhí sé níos mó cosú le searmanna sláán le SCÉAL a bhí ar ólas aice. Seo mar a bhí an réaltocht póstaí socra. Ní raibh románsíocht ná aislingaí an. Bhí ar bhallairt, riamh, dulgas agus an gá clí le cinntí daoine eile. Bhí cinniúnt nam ná sa bhanúis dúnta cheana féin ag an géim seo. Ó nóméid seo ráid, be leis an bhar céile agus leis an bobal ina rabhsí ina gcónaí is SCÉAL. Bhí póiseach sa bhanúis ina ócáid tábhachtach don phobal ar fád, ach ní raibh sé a gcónaí ina cúis áthais don bhrídeog féin. Dí,
Bhí sé níos mó cosúil le teirn a bhíocha le sáú gan ceist a chur. Bhí an searmanna san oglas go minic tappa le paidir himplaí agus beannacht an sagart. Ba hábhachtaí ná na focail na cóntathe idir na teaghlaigh na socrathe maidir leis an busog agus na hinsis ón gamnachas nua. Bhí an cóisir beneise is seádmhaile ferme difriú leis an gceann i gcaisleán. In ionad beard lán bia agus ceáil trö, bhí cócaracht níocán san ann ire, sníomh lín, fúla agus paistáil, go léir in an ná héal. Ina tanta sin, bhí cúram leanaí, fearra anamha, bathú éonlathe nó bena bó. Nuair a tháinig an fómar, thuaim ná in éanacht le fear amach chun na páirce. Le corran ina lámh, gearr siad am grán, thug siad na béiscíní agus ceangail siad iad is stócaí. Sna hamanna sin, ní raibh aon ceist faoi roinnt dúlgus. Bhí gach duine beag bean inscne, an túlach ebre ó iompar. Bhí an teachan ina raibh cónaí orthu lán de dheartach, salachar agus plódú. Sa seomra óháin, hodal an teaghlach fád, go minic in éanacht leis na henamh. Chur an bhean sús le beagán ordathe a chonáil sa chéás seo. Scúb si an tarlár, chliúmí si lúbhanna, stóráil si bia ionas go marach sé an gimre. Bhí si freigrach as me sa láthairtí. Nuair a risi amach, bhí an tealach ag fáil bháis leis an ocas, agus is minic go curra an Mheánaois. Bhí an bhean túthe freisin ina léasúir. Bhí is aice lúbhanna. Bhí si an n-ainmneacha a dhéanamh le haghaidh fiabhas, uachta le haghaidh créachtaí, decoctions le haghaidh pean bollag. Go minic is í a tháihála minse, mar ní raibh dochtúir fáil. Mar sin féin, bhí na skillanna céine seo ina gúis gur aras si faoi riocht, go háirithe nuair a fuair duine éigean bás in aniún i hiireachtaí. Mar sin, bestríoch ebre agus tarse ag híl ná tuatha. Is anamh a bhí amach iad féin. Bhí si ina cócara, ina teicneoir, ina mhair, ina fómar agus ina altra. Gan í, bhean SCÉAL sa teachan scepe i gceann cúpla lá, agus fós féin bhí a hiireacht beagnach DO-MHILLTE. Bhí si ina bunúis de gnáthíl tuatha, ciún agus a gcónaí faoi úlach dulachas a déalaí níos mó neart nó mar a bhí aon duine a gíri admáil. Maidir le ban Mheánaoiseach, ní raibh tarchas ina chúis le lúchár, ach ina óinse agla. Thílí gach anam nua béal breise le beathú, agus thar aon lodile, risce do héal na máthair. Is SCÉAL gan dochtúirí, gan sláinseachas agus gan mána choréile nua amsathe, bhí tarchas ina hiúlóid le núnach imil tanaí. Tháinig mná chun bheith tarach go minic, mar dáirdaí an aglas díalseacht fásta agus cána sí aon iireacht chun tochas a chasc. Bhí mná féméirí ag breith fiú deich nó 15 lam, nach raibh ach cúd acu bea go dtí eibíocht. Gach tochas a lean, rinne sé corp na mná a lagú agus bhéadaí an bail nach meafar an tréimhse ar thuairim an uair seo. De gná, bhí an bhreith siúil sa teachan, timpplaithe ag mná ón tealach agus cóirsanna. Uaireanta, chur a gcliabh septucha nó lúbhalí, a raibh is aice lúbhanna a bhalaí pean agus bealaí chun fullú a stoppa. Mar sin féin, bhí 4 ólas leithis in asnamh. Ba an neart an chorp agus an uirní an rud bevó a bhí tábhachtach. Fuair go léir maithreacha bás agus níos mó fós leanaí. Gach breith bhí risce, a raibh an tuiscint aige leis an mban ar fad a SCÉAL. Bhí na cinílacha bunúsacha. Seomra plódathe, deatach tine, éadach chun filiú a stoppa. Ina hananta sin, creide cur a scían íran faoin pillow chun bíotálaí olc a chiimeánt a shiúil.
agus corra arán agus salan ag an tarsach, a bhí ceapta an mhair agus an lean bheith chasant. Go minic, bastad an níonán díreach tar éis breithe, ag agla nach marfach sé fiú an chéad ihe. Ní raibh bás ag breith ina eiscach, ach ina gná héal. Massa gur ban láidir agus beanathe ag dia, a bhí ag éirí suas tar éis cúpla lá iarthúram agus ag fille obair. Ach chomh minic, bhí an mhathir imithe, agus dás na páistí suas gan í, faoi chúram a seanmhar, a dearfiúr ní sinne nó an seáidile fad. Mar sin, bhí torchas agus breith ina daithí marcáilte ag follingt agus agla. Níor thug siad mothú slándála don bhean, a choisiadí as cór a bás féin. Agus fós féin, bhí a gach ceann acu dul tríd seo go minic, mar sin a bhí an cinniúnt ban sa bheanis. Cinniúnt nach féadach sí éilú nó athrú. Ba é a bheith I do bhathair sa bheanis, an dulagus is mó an ban, agus a dráma is mó ag an céine. Níor chiallaí breith limh deire an agla, ach tús córach nua. Chun go marfach an duine beag an lá, an teachtain, an gemre. Bhí an bhean ag iompar a cúd leanaí beagnach gan stad. Ceangail sí iad I leatháin, agus thug sí leo a dráimíd, onas go bhféadach sí obair sa pharc nó ag an tine. Chur sí bathú orthú chomh minic, agus a déadach sí, má be é banne bunús saol an níonán. Má chail an mhathire cúd banne, lorgtí tartháil ó bhean eile sa seáidile. Chrothí sé seo línre tacaíochta dóheachta. Bheathím ná leanaí daoine eile, mar bhí is acu go bhféadach a gcuid féin an cúnamh céine a bheith ag teastáil amárach. Bhí bás leanaí ullmhór, galar, búneach, fíris, slagdáin simplí. Déitoch éon lot lein ba bhaú. Bhí ina maracha fécint a cuid leanaí ag dul as, agus níor féidir leo é a chasc. Bhí cibhne hialta cilte ag gach ceann acu. Bhí ciltenas linmh cho caiitianta sin go atéine n-ainmneacha I go leor teaghlach. Túga an tenim céine leanaí nua agus a bhí ina cin a fuair bás, áthal is dá má, chun a láireacht I measc na beo a choná. Bhí gná híal na marachas freisin ina úlach ebre agus freigrachta. Bhí an man cuaram a thabhairt do roinnt leanaí a bhasca le dúlgas an tí. Thosaí na páistí ní sinne ag obair go tapa, dúirí siad géine, bhallaí siad achmad. Thug siad ara do dheartháiricha agus déirbhúiricha níos óga. An gí seo, tháinig páistí isteach is saol na níine fásta ó na chéad bhlínta dá saol, agus déitoch an bmháthair a lábha a bhéalú fad nóméid. Bhí an agla roimh lenmh a chaile leis an man go léitiúil. Déitoch gach casacht, gach fíris a bheith ina chreagóid. Agus fós féin, fuair na maracha neart chun a cuid leanaí a grá. In ainún an risce, go bhféadach siad a bheith imithe amárach. Chur siad baróg orthú, chan siad árán chod le gearr dómh, chasan siad iad ón bhuacht agus ón acras, chomh maith agus a déadfadíis. Mar sin, ní raibh marachas sa bheanis ach beannacht. Ba úlach é lán de fian agus jagla leanúnach. Thug an bhean bathe, ach chomh minic sin bhí orthaí sláán a ágáil lé. Agus cé nach nearna na crinnicírí trocht a cuid jóda, ba iad sin an pictiúr is ciúne agus is fír de chinniúnt bheanaiseach. Sa bheanis, ní raibh an religiún ach cuid den saol. Bhí sé ag dul tríd fad. Ó bhreith go bás, bhí an bhean ina gcónaí is scá na heaglaise agus a cuid teagasc. Ba é an sagart a thocraí an tenim a gceabh sí ag an maiste. Thocraí sé cathan a chathair sí a admhá, agus bhí a cuid seanmórí ag séanú cat
a bhí cadathe agus catabhí ina fiacha. Dé chun aglas bhná le áras. Go minic, a ráitias na seanmóí gur trí éimhe a tháinig an pacha isteach domhan. Mesa go raibh an bhan na bhaile, a chóthú míchat, agus go raibh gá le rialú speisialte. Dá bhrí sin, múnse ád agus úlaíocht do chalíní, agus bhí bhná pósta a bheith faoi réir a bhar, mar díreach mar bhí fearr faoi réir dé, bhí ban le bheith faoi réir fíor. Bhí an náthíal lán de rituolacha. Rinne an bhean gí a maidin agus tráthnóna, glún si as cór an fictúr sa teachan. Lás si cinle ag an tépéil, whispered pathacha agus í ag opair. Bhí an creidimh ina hacha agus ina úlachtaí, takeíocht mar thug sé dóchas, go raibh brí leis an SCÉAL Deachar, agus go raibh luach síthar ag fannacht den neamh. Úlach, mar chimhní sé an pacha agus an gintacht, a chóir an aglas bhná níos minice ná fíor. Bhí ról mór ag na léhananta sire agus na deascanáthe freisin. Bhí an bban trasca, páirt a lacha is séimhísí, a chinsú go raibh is ag na páistí padracha. Sacrí a rithim an SCÉAL mná tútha, ag cloigh na haglaise ó angala an tíorna, ag mán lé go dtí an fós ag corp Chríost. Fiú breith nó iarchúram, bhí a gíal religiúnach féin acu. Bhí an bban dul trí ród a Dr. Glanne, so le bhéadach sí fille an pobal agus seasamh san aglas. Ach bhí amana ann freisin, nuair a fuam ná sólás sa religiún. Rinne siad gí chuig níomh, go háirithe chuig mír, a bhí is géire dómh. Chonaic siad intí sampla de bháthair agus de chomhnóir, a bhéidir lé dul le deagháil lé in amana deacha. Maisí íomhána de bhír na sépéil agus na seomraí, agus whispered ná padracha lé, nuair a bhí siad ag breith, nuair a bhí leanaí tin, nuair a bhí arán in asnamh. Mar sin, bhí an religiún ina chomhrádaí doscathe don bhean Mheánaoiseach, ina hacaíocht agus ina orla sríalathe ag an am céine. Thug sé dóchas, a chimhní sé freisin an gintacht. Bhí sé ina cholas in dáchadas an gnáthol, agus ag an am céine ina úlach, a chur an mean maireachtála i gcónaí, is scáin na géile agus na himeachta. Sa bhanis, bhí ban éonar cosúil le chun gan phréomhacha, gan hasant, agus nachtathe do gach cinál bachtanachta. Bentrach, fat is a bhí fearracha. Bhí si mar chud den teach agus den phobal. Nuair a chail si bhí a seasamh ag an tuairt láithreach. Bhí an bentrach an túlach dulcas a iompar le féin, agus is SCÉAL ina raibh neart fisiciúil cinseach maidir le maireachtála, bhí sé seo beagnach dóigheanta. Ba mhinic a bhí bentracha ag brá a gcuid lenny nó howlach an fear. Má bhí mac aige ag an ís ceart, déitoch si a bheith ag súil go nglachach sé an teach, agus go gcuifeach sé dín os cinna cin fáildaí. Ach dá méach na páistí beag, nó nach raibh siad an, hit an vintrach go tappa isteach in bachtannacht. Bhí hí obair mheánaoiseanna, heicniúr, nó vintrach. Go minic, bhí cónaí hí imil an sráidile, I teachín beag, áit a raibh gachród in asnamh. Bhí mná éonar freisin níos mó nachta do áras. Lúbhéalathe, septachas, bintracha níos sinne. Ba iad sin ba mhinic a cúisí iad as tríocht. Nuair a tharla rud éigean olc sa sráidile, má jaall aspa fíor le na taobh, bhí a láithreacht árasach do gcíine eile. In ionad takeíochta, fuair siad áras, agus uaireanta géalaúint. Rinne roinnt bintracha íireacht pósach a ríis, cé nach raibh sé éasca ag ís níos sinne. Bhí fíor ag lorg go príomham ná óga a déitoch lenny a bhreith agus a thuairt isteach. Ní raibh mórán le tariscint ag ban níos sinne gan bhín agus le grúpa lenny.
Mar sin, bhí SCÉAL ag dul ar aghaidh is scá idir obair chrua, cabhair ó cuairsanna, agus tród son maireachtála. Ach fós féin, déitoch pobal tuatha ara a thuairt don vintrach úranta. Cháirí cuairsanna lé chun an fómar a bhailiú. Cuair duine síl ísocht roinn dúine eile rán. I Saol ine rá gach duine ag tróid son a bharthanis féin. Ba iad na gníomharta beaga seo de dlút fórteocht an tain dóchas. Mar sin, bhí an vintrach sa bhanis ina gcónaí idir bochtanacht agus amhras, idir obair chrua agus éagnis. Bhí si ina fianaise an méid a bhí ban ag bra fearr, áthair, bhí ag gid orgán ligeatha ag iompar clanne ilre, obair chrua agus drach fia. Nuair a bhí an fearr tin, ba vinnic go raibh sé bra chúram a bhná céile. Nuair a bhí an bhean tin, bhí an teach ag lúsca, mar nach raibh ann ach an té a cheangal an lá. Agus fós féin, de vinnic a dúling mná go ciún, ag cur a sláinte féin leathibh. Bhí an lés búnúsach. Bhí is ag na mná féin faoi lúbhanna, seach gheall le haidh fibris, srasnáthí le haidh créachtaí, poinin le haidh pian. Ach ní raibh lés ag galar thromcúiseacha. Déitoch fiú inmhtú simplí a bheith marfach, agus measach fibris a bheith ina finús dé. Ina tanta sin, bhí galar na mná ann, a raibh caint orthú ag caint. Fiú tar éis breithe, inmhtata, áilse. Bhí sé seo go léir dothachta, agus mí nia mar rún chorpach na mná. Bhí dul in ís ina haithí níos trimme fós. Rinne scát I féin den bhean a tháinig sláán ón príomhphost, ó galar agus ó chruatan an tséil ina seaníis. Com, gan fiacla, scríste ag obair chrua, is minic a massa go raibh aisteachí. Cail go lá sean bhná muín an phobal. Thosaigh siad ag amhras orthú faoi chúmthachtaí olc. Go háirithe má bhí siad ina gcónaí ló féin. Ba vinnic a tháinig siad seo chun bheith ina níos bartaigh dachran dríocht. Níor chialaí sean ís I gcliabhán tuatánaigh scít. Bhí na sean bhná ag tuairt ara donna páistí, ag cabhrú sa chisteann, ag sníomh lín, ag déanamh deisiúcháin éadaí. nó nach raibh siad an ann obair a dhéanamh a huile, bhí siad ina nualach. I tealaigh bhachta, bhí an tarrán gán, agus bevóg an rud a bhí le rá ag an seanbhan ag an bór. Bheith sí có fada, agus a lig na páistí agus na gá páistí dí maireachtála. Mar sin, bhí taithí ag an bhean sa bhanis hinnis agus cheanis le dá úlach, follungta corp féin, agus an tuiscint go raibh a luach ag dul I lád gach bliain. Bhí si ag teastáil chomh fada, agus a déitoch si obair agus breith ó thuairt. An sin, tháinig si chun bheith ciún, cortha leathmh, uaireanta fiú maslach. Agus fós féin, ba iad seo, na sean agus na tín, a bhí ina gcuimhnóirí cuimhne. Duine siad scéalta, bhuan siad padalcha, chuir siad eolas faoin domhan ar aghaidh chuig an gcarfáistí. Cé go habh dearmid déanta orthú, ba iad an nasc dearannach a ceangal an tom atá caite leis an táchaí. Sa domhan, ina raibh dochtúirí I bhfad I géin, agus déitoch tinnis a bheith marfach I ceann cúpla lá, ba bhná a bhí ar an eolas faoi livanna agus faoi gasa an dóchas ba bhó. Bhí áit speisialta ag sáruúcháin agus livalata I pobal an bhainise. Bhí siad ag teastáil, agus ag an am céine, bhí agla orthú. Bhí an bhean a déitoch leis le insealach sceach geal, filiú a stoppach le fréimhacha an chuaigh nó pian a bhfuilú le insealach poinín, gan prochas dá cóirsanna. Glé orthú le haidh breitne, le haidh fiúras lenny, le haidh bristeacha nó galar alaigh.
Tháinig a cuid eolais ó haithí agus ó hadisiún. Cora I ó glún go glún I form odis, whispered agus jascanata. Ach bhí an tolas céine seo chun túirteach. Bhreathnaí an aglas orthú go drach áireasach. Mesa gur brontan is dé iad livena, ach déitoch geasa, formlí, whispered, agus glíseachtaí aisteacha a bheith ina bhíneise cheagmálacha le cuachtaí olc. Déitoch livelí a bheith ina slánatóir agus ina cailleach incasach ag an am céine. Balár a lés gan obair, go bhfuair duine éigean bás in aniún a híreachtaí. An sin, hit an lacht orthaí. Bhain na sarucháin úsáid os meiscán de chéadmh agus tríocht. Chur siad an cros chun an galar a hímáint siúl agus ag an am céine chur siad scín faoi pillow an óir chun an fíras a garo. Rinn siad gí chuig níomh agus ag an am céine rinn siad gesa le haidh fómar. Dan daoine, bhí sé seo nádúirte. Bhí meiscán de chríostaíocht agus de chean chreidimh mar cuid dá SCÉAL le húl. Ach bhí cinniúint na man seo searamh. Déad fadís measáil có fada agus a déirí lena cuid lés. Ach nuair a tharlatar a gód sa seoibhaile, cailtean is eilech, bás linmh, tine, ba orthú a ddíriú na cúisimh. Dás an gossip faoi riocht go tappe, agus rinne ísportach furfa den seanbhean éanaránach, gan teamhlach. Mar sin, bhí na sarachán agus na luvalathe ina gcuimhnóirí álais. Gan na méach seans ag dína maireachtála, ach ag an am céine bhí siad ina gcónaí ar an teran, idir bíochas agus fua, idir meis agus agla. Bhí siad ag teastáil ó gach seoibhaile, agus fós féin bhí is ag gach duine acu, go bhféadfadh si a bheith ina slánatóir lá amháin, agus ina náomhaid an lá darceán. Sa bheanais, bhí foréigean i gcoinne na man, rud é nach raibh caintear, ach a bhí ina héal le húl. Bhí an dlí agus an nós tína bhar, agus bhí an bhean mar chéile, I nín nó searabhanta faoi réir. Massa a corp agus a cinniúint mar bhín féidir pino sa garóharthaí mór a gomín fosí inchas. Sa fósa, níor massa gur cá búla le ban céile. Massa gur bealach chun idechas a cór air agus ard a chonáil sa teach. Búl, brú, scrédíl. Bhí gachród lastí de toranacha smachta. An bhean rinne íireacht garán I dhéanamh, is minic nar fuair sí takeíocht, ná ó cóir sonna, ná ón aglas. Bheabhraí na sagart ina seanmóirí faoi géile na mná céile, dá fear céile, seachas a dínit. Níos massa fós ná ag niu, idir hiachán agus cógó. Tháinig mná chun bheith ina ní spártaigt foréigean ó haidúirí, ó rabhraí, nó fiú ó chóirsna. I go leor cásanna, níor cur a pinos gníomhaithe den seoirt sin, agus cura an lacht an men féin. Scríosa a clú, agus déiteachí a chóir leatamh ag an pobal. Bhí foréigean I gceist freisin le searabhóntaí agus sclávathe. Bhí siad go thomláin ag bra a cuid mástrí, a déiteachí de úsáid gan fiúnós. Ní raibh aon uirlisí cosanta ag an ben a bhí gan tealach nó seasamh sóisialta. Ba betrimme a cinniúnt, is be éanaránach agus be gan chosantí. Sa chultú a Mheánaoiseach, bhí an bhéan á airich mar an bhaigean bhuara, agus á measlú mar inse pecha. Chur an contrathacht seo chumas na bhar iad a chóráil le meas Ullmhaigh sna pedracha, agus an taobh le foréigean sa SCÉAL léitúil. Mar sin, bhí foréigean I cinenne na man ina scá ciún den ré sin. Níor tháinig sé isteach I crónicí, ní raibh sé ina ábhar dí spórachtaí I figiúla. Ach ba a churaíonn aiana,
agus choirí na man gach lá a dúléin go ciún, mar bhí is acu nach raibh éon áit acu le haidh ceartais a lorg, agus rinne a dost ceann de na fiúranna is dorcha faoi héal sa bhéanais. Is anamh a tháinig mná an bhéanaise isteach I crónicí. Scríb staríte ainmneacha ríte, ceannarí agus ridgerí, agus chuí SCÉAL léitiúil na man I bhád I ciúnas. Agus fós féin, ba iad a chonaí an domhan, ag breith leanaí, ag bathú tealach, ag déanamh éadaí, ag bolliú sa láthairtí, ag cóirú créachtaí, agus ag cintiú go leanna an SCÉAL ráidh in ainún an ocrais, na ngálar agus na gogaí. Bhí an nidreacht dofheachta, agus ag an am céine do-MHILLTE. I ngach cábán, I ngach párc, I ngach ceardlan, bhíríonn ibre na man le feiceáil. Ganí, ní bhean seádmhile tar éis an geiride a mheánaoiseanna, agus ní bheith an chathair in ann trádáil agus forbairt a dhéanamh. Gach arán a bhí bácáilte sa seomra dorcha, gach léine a bhí fuaite is solas an tine, gach potte anlach. Bhí sé seo go léi mar obair na man. Ba é an siúmbal bhó dá SCÉAL ná lenny. Fiú má fuair go láir ach go bós, hí na cinn a tháinig sláán ag iompar sláine agus tulamh an athair ráidh. Ach ba í an bhathair a bhún dómh na céad padracha, na céad céimene ag an tine, na céad ocail. Cé nach raibh a henm scríofa ag an crónach, ba í a dág an bhíon ba bhaithení is SCÉAL an céad glún eile. Cuim ná éiles luúhanna, tach aráchtáil, bhaithin in dón lán de gantanas. A bhíochas ló, déitoch pobl maireachtáil trí chógaí, plá agus tubaistí ocrais. Ní raibh odracht na man Mheánaoiseach ina gasláán ná ina gcathanna, ach ina bhunús ciún gin SCÉAL léitiúil. Ba é an mhíric go raibh an SCÉAL siúil chor bith a bhí mar creidún tacu. Gan a gcuid ebre, a gcuid follinte, agus a gcuid búnsasmhachta, bheith stair na harpa difriúil. Chuaigh an n-ainmneacha I bhfad in díth, ach bhar a láithreacht is struchtú na deabhlach, I nósanna, I gréidemh, agus I leanúnachas an taal féin. Agus cé go raibh na crónací ag scríb faoi fér, is í an iarna ná, gan ná, bheith an domhan sin briste ina fúdar. Ba iad na LAOCHRA DOFHÁILTE na cínte dorcha. LAOCHRA a raibh a giniúnt trom, ach a raibh a rionta fós inan go léir. Go raibh maith agat as éisteach. Mós málaat an scanán, ná déan dearmad ordóg suas a ágáil. Go dtí seo.